Ana va al zoológico. El zoológico es grande. Ana ve un elefante. El elefante es muy grande. El elefante es gris. Después, Ana ve un mono. El mono es pequeño. El mono come una banana. La banana es amarilla. Finalmente, Ana ve un león. El león es grande y amarillo. Ana está feliz. A Ana le gusta el zoológico. If you enjoyed this story, you can read hundreds more like it on Inklingo. Tap any word to see its translation instantly, save words to your personal word bank, and track your progress as you go. Every story is designed to help you learn Spanish naturally through reading. Download Inklingo for free. Link in the description.